Vi le tua. Matango fie. Na wa o le tātou alalanga I le tua. Ai o tātou langona ina le mamalo ma le sili ese o le tua. E ala I lau inga. O le Filipi e lua o lona whai poe iwa ma le sifulu. Anga I sifulu ma tasi. O inao le amau ai se fe awa le tua mo le tātou a inga. Ma yore mea lava lea ua matua whae aina I ia e le tua. Ma fo ina atu I ante ia o le suafa I sili suafa umalama. Ina ia to tuli o tuli vai I le suafa o Yesu. O e o le langi, ma e o le lalolangi. Ma e o lalo le lalolangi. Ma ia tau atu e laulau whaiva umalava o Yesu Keriso. O le alo lava ia. Ia I o ina vi ai le atua le tamaa. O te fia tala noa I ante oe I le suafa. Amen. So suafa lava o stangata soifua I eilo na taua. E eilo no winga I ante oe. E eilo no fasino manga fale anganu. E ei foi no fasino manga fale atua. Amen. O le winga o whataua ina I le atua. E ui lava I le tele o suafa o lo suafa ina ai I tātou le nei o langa. A o le tala le tūspa ia e tasi a le suafa na whaia ina I le atua. Amen. Amen. E tasi le suafa. Na fo ina mai le tua, ma faia ina le tua, ina ia ifo iai, sua fauma la valilangi. Amen. Tu lou lava ni au pa ia mani au mamanlu fa le anganu. Mani o tatou suafa matai o lo tatou saufa fai mai tatou. Amen. Amen. O le faea na laulangi a te oe. Au te manatu e whailo ia te oe. E tasi ar suafa na whaia ina ele tua. Na ar suafa ingoa ia Yesu Keriso. Alleluia. E lei whaia ina ele tua se suafa matai o se tangata laulangi nei. Ai na whaia ina ele tua. Lona alo pele to tasi. O lona ingoa o Yesu Keriso. Whai maitala tuspa ia. O le mele o matua whaia ina ia. Le lava suafa. Alleluia. Amen. Le suafa le nau te mimitai. Praise the Lord. Mea foi la na tatou o mai tono le fale o le tua. Tatou tele o mai mani o tatou matai. Tatou tele o mai mani o tatou mamalu fale anganu. Tatou tele o mai mani o tatou paia o tatou ainga. Tatou tele o mai mani mamalu o le tua. E tasi le mamalu e fa maluina ai tatou. O tatou o fa nau o le tua. Ai ele sua fasili aku I lo wingoa. Alleluia. Amen. Mai tala tu spa ia ifo ia le langi. E ifo ia le lalolangi. E ifo ia ie o lalo ifo lalolangi. Dono winga o le langi o lo tala noi angelu o fetuo masina o le vani monimo mo mea uma o fewa I lunga I fe mai e ifo I tangata lea. E ifo I le suafo Yesu. Amen. Amen. Tala noi la langi o lo tala noi a tatou. Lono winga o le asto inga suafa matai o tatou matai ai. E ifo lo matai
ile suafa lea e follow mamalu ile suafa lea e follow paia ile paia o paia lenga wa faya ina ile tua e suafa Yesu. Hallelujah. Amen. Bevo ya lenga le fio maila o mamalu ka ko kapoinga. Praise the Lord. Nanga tau mi e ora to mamalu fale tunu. Praise the Lord. Ele ali lungo se mamalu fale tunu tono le paia o le tua. Aona ye le paia o le tua tonu ia le e ngati a uma me langi ali le paia o paia ali le mamalu ai faia ina le suafa na faia le tua a faina faia ina le tua o ila tatou tele faia ina le suafa le. Amen. I'm sorry to say that, but I have to say it. Hallelujah. Tuloni o paia fale atunu umani o manu fale atunu e tiwa. Au te mana o faer sua fale ya te oi. Praise the Lord. Amen. Tato manu fale atunu o me ngata ila lunei. Ele ave ai tato le manuia e fa. Ele ave ai o ele ola e favavau pole alto inga mawalunga o matai o e matai ai ali ia te manate failo ia te oe e taua ile tua pa ele ave ai o ele mamalu le nai lumo no fali o le tua e kasi al suafa ke ku i lumo le tua ar suafa Yesu Keriso o tangata na maliu mo e mau pa ngar suafa e fesili mai ile tua o aina e tali aina e kako ke le o i lumo le tua mani o tato mamalu fale anganu ni o tatou pa ia fale atunu e fua moa e le sila le atua le mena. Hallelujah. Amen. Lo fo tanu atou wa o le matai sa moa. Amen. Amen. O portus pa ia le pelo e fa tau mai ona tu alo atu na faina o sautu e faina so se me alo ele upole tu e faina ele o fa pito manu ya tasile upole tu o lo tala no le fionga le tu e tata uma tangata lo soi fu la langi nei fai mai tala tu spaia e kakau na tata wifo ile suafa o fa ina ile tu. Praise the Lord. Amen. Amen. Le suafana sa o momolia i lo ainga masalo sa to falongolongo i lo tala le sa fai fo talo i le mai lo to fine sa tato si mai le tu le siva ya so taluai. Hallelujah. Ai o to e mo telefoni ma to tala noa tolu aso fa tau ngate moni tolu aso le mo se moe tolu po ele se malolonga aso tinama se wainga aisa wata fili sa no le fili wa yaite moni tono le ainga wa le longa se me fe fa yai au maina tu tumfta ngisim tu tilo wa le lo pole an me fa yai ta lo fa yai ke riso Yesu o fa longo to ti ngalo loto. Hallelujah. Aisa o te mana malama le upo le atua o lo te ao ina le malo sianga le suafa lea le o te tala noa le malo sianga le toto lea au le ta fili tau noa te moni manganga le anga i to tono lo a inga ali ie sa o mamoli lo tinama lo a inga fe atu e le aise si suafa e mawhai ona lave ina te moni mai a toto ta silava na o Yesu e leo le loku. Hallelujah. Naka kolo loku ma ya ola hiki o ma fai le loku nga vese le ai e ka silava le suafa ka ka o ke fa ko kua yai o Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Ke lo ela ngonga ki nga fa le nga ngolo loko pe fa lo longo ki me fa pe ko ngolo ainga ka ngo ye seika yo ka ko loko ele o sei ka fale kingo ale ika fale nganga aisha ole ka ka ke kuku le upole akua la unga le upole tua fola la fionga le tua ale ka alo ke mongi o ka kuainga. Hallelujah. Amen. Ke lo foi la mafuka men makainga sa va iloku ka ko loku. Praise the Lord. Amen.
O ngai yo ilo senga yo inga fale nganga. O falongo aku ki ngalo lo ko ngai go inga ke mongi manganga le anga. O fa aku sakangi ele ai sa fe au, ele ai sa pisingisi I ko kongo lo ainga. Hallelujah. Le aso le asa ukarango I lungor kerfongi. Malingi o lo maka fa ko kwa finge awe ke kari kongo I meanga. Fa ko kua ya Yesu. Kari kongo le koko Yesu. Kari kongo fa malo longa le tua. O ke momoli ate oi. Le ai se ke malo lo ai. Nga o a o le kua. Hallelujah. Amen. Aku jokinga, Mom, I'm still loving you. But I want to tell you the truth. Lo walofa ya ke oele uma. Asili ya kulifa maongi lo walofa. Pe auka waku ya ke oele melea. Hallelujah. Amen. Masuk kinga olea. Paku ele ole loku ke olai. Hallelujah. Ele ole loku. Ele ole ngole kalesia. Ele o kako mapoloku I loku mo feola mai yo kako makua. Ali e o tele taule anga ina le kalesia. O te manate failo ya te so tina. E te ola ya keriso Yesu. Pole are kele lo walu le loku. Ai le talia ina le li ole ola. Ta lo failo wanganga. Ya o le aso I sa wa Yesu. Praise the Lord. Amen. Amen. Kilo en mafau tan no mo so tina ma yo sa ole o se tam kalesia ne na mai o ma tu ai tono sili kalesia matis mawala lo na mafau le kalesia na fa vaina e ona ma tu ai tono le no wale ai maniso le haingo toyai wa tape uma tangata walu la tangata me loto ai to lua la o masion to ngane le tu wa I bele fatu mam etele sao ile melna hallelujah le halo wa lofa yo tamamo matona tu le kalesia ale wo failo hatu ya te oi etele sao I sengo salot. Hallelujah. O te lofa I lo wanganga, o te manu ya nganga lo wainga, ne yanga I seoli, au leo te tu le upa le tua, ma fola le fionga le tua, sa failo ya ila tou, na o Yesu le ala ile langi, ele o le loku. Hallelujah. Amen. Amen. Ngale o mo yele maulea. Le ai se suafa sili. Hallelujah. O tau sanga lo tato e kalesia I Samoa. Sungal vefe au ya pale ma le kalesia. Se yo la tau whaia se ngā luenga whale anganga I sio mato wainga. Hallelujah. Amen. La son nafi sa sua sungal whawhenga ma whewla ngolango. Manisio le kalesia na o faila tonga luenga I so mata wainga. Tele mai mo le mau nei mea. Praise the Lord. Ela no le ma. Langa o te mana o ia whaea le atua. Wha mawalunga le atua. Mo li maua ile le leio le atua. Ma le matango fia o le atua. Ai matua whatoi lalo poponga luenga ti Apollo. Hallelujah. Amen. O te le mala e tau tino le mele le wo whaia le tu e tono lo ainga. Praise the Lord. Amen. Wato te le tau ana wina o tau e ife la wakalesia. Hallelujah. Amen. Alau tatalo I le nganga o le tua. Ia ngalua etu le nganga o le lia o tau loto. Ia o tau malama I le winga o le savali. Le o tau mawhai mamoli atu ia te o tau. E ese ale lotu. Ese le ilo Yesu I lo wolanga. Ese. Ese ala kako o le loko. Ese o le tatou malama I le whaolatanga le tua. O wha malu lua ia I lo tinawa tu malie.
Dei whapea ai wa uta uanga wale ina ne tau whaifea. Ai ona, e seri tari tonunga male mele o te manao, e whai to tono le tato wai. Melele la wa tua isi au mato whaifea au naina, male mato e kalesia, e hatu e whai se ngā luenga a lofa i to tono lo wainga. Hallelujah. Sule sunga ya pale ma sunga vefe au langolango fatua mai la tau ngā lue. Il matau tano ana masio tinana po masio tuafini. O se vi inga o le atua te manao ia maua i nei mea. O to sunga vefe au fai la tau ngā luenga. Te talo i le whaamalolonga le atua. Sa vavali leo fai ngā luenga i le whanua ma pawai e sausauina i le toto le tamai mamoe. To tono le fale ma fafo le whanua wa ngā lulue umai lantou. Amene. Amene. O le mea tonu lava le asau manao iai. Mea tonu lava le asau manao i lo wahinga. Nana lo maua le tala wa latu le fafo sau waivai. Aleluia. O te lei whaila i lo tina me oleanga. Ai na i lo mawhauwhau. E sili atu le malo si anga o le toto Yesu. Wa tau te whiu e wha mana malama i o la tō mawhauwhau ni melea. E le mana malama. Aisea, langa lai wha pongi saina e le li o la langi o la tō loto. Amene. Ai lo tari tonunga wha le ngang. E le ai se malo si anga i sili atu. Na i lo le toto tamai mamoe o Yesu. O le taime sauina i le whanua ma le whale i le toto Yesu. Whai mai tala le tūspaia. Se le aise me le anga e toi tai ane i a te oe. E le aise me le anga e sola le te moni. E sola nganga le anga e te mu me uma. I le malo si anga o le toto. O Yesu Keriso. Amene. O inale wha vai ro tari tonunga wha keusiano. Praise the Lord. Ano mana o ala e whaise melea. Se matua i tuli te moni manganga leanga. E le aise me tu luma le suafa lea. Suafa lea lewa whaea. Wha mawalunga. Wha tie. Ave le tua tu ilunga le me mawalunga. E nofo mai lunga i Yesu. A ifo uma Yesu a whalalangi nei. O te moni manganga leanga. E te mu. E ifo. E au auna. I le suafa lele o whaiaina i le tua. E ku makila whape lunga Yesu. A ifo uma i kako. Amene. Amene. O le moli maua tula i le whaamalolonga le atua. Matala noma si o tua finan pova tua mai. Whaafetai brother. Wa o malolo i le whaamalolonga le atua. Hallelujah. Amene. Pakoe koe whaakangahinga se ke mongi uru whale i ate oe. Tau fia tolo ma le vaila inu fatu vai le vaina inu la vanga. Hallelujah. O fai atu se o tina tau filoa. Tatou tari tonu lo le wha malolonga le tua. Wha mausalia ingo i nā tau tari tonunga. Mare tau wha moe ola i ngā luena ngā o mawhaila wa unga. E le ai a seisi mea tau te manui ai. E le mea ngā kairi kakou iloa, mare kakou poko, mare kakou akamai. O i ngā a matai le tua. Te manatu e whai loi a te oe. O le mea ngā taile malosi o le tangata. O i ngā a matai le tua. I to tonu o se mea. Pe a whai wa ngata tatou sailinga. Hallelujah. A o loo a tari tonunga. O meo mai ke mongi. I le aru ese se laura au. E aru ese suafo Yesu. Hallelujah. Wai foi ke mongi nga kuli a Yesu. E la kula ngo fongo merka malo lungo fongo hoki mai. La mor ke mongi. E la ku Yesu merka o Yesu e fa mor la sa foi amako. Mai fa mor kuli amako i ku fanga nga poalele. Ma fa lo longo te moni hai. Yesu. O le taime te tala noa i le suafa lea. E fa longo le te moni.
ia te oe. Aleluia. E leo koe saula Yesu e whaina ngā mea. A o ile wa whaia o tātou. Amene. Amene. Mea ngai tāua ilo tātou. Sa ili le mana, sa ili le whaunga, sa ili le mana mai le tua ia mawhenka koe kuring ke mongi. Ke wai maloa koe eva koe hangi whaangi mai oere ke mongi. Amene. Amene. Kele lau kuri ke mongi o koe kuri ke mongi o koe whapepe me ke mongi le ia eisa. E alu ele eise manga, e alu masalo salo, e alu malele karikongu, e whai malele mau kingoa. Ali ia e kau kala ni suafa Yesu, kau kala mani mau kingoa, kala ngoa ile mawha maongi. Whai mani whakua kua. A wai lo le leia e le anganga le anga. Siang mea ngai ke ala kuma oe. Amene. E ke wai maloa kumala walua kumale. Praise the Lord. Au vai akola yangi, vai akola lokola yangi, mai ala pulo mai le ie. O wha pepe ke mai ke mongi. Praise the Lord. Ali ie o arke mongi malama leile tua. Malama le lei ale ile tua. Ma ka vola wali fo en kamul mulia Paulo ema. Nen fa malolonga va ko kurke mongi oese. A ko se wali fa kai mai sole. Okay, lo Paulo, okay, lo la apostolo. Ai o. Amen. Amen. Vai lá que vai lo ku fa penga e ku angele mai fa sole. Oi. Aleluia. Que sa o kuri ke mongi nga foi querer que mongi nga que sa mo. Praise the Lord. Amen. Eu que ela ko fa perke mongi e kasir ke mongi le e se fur ke mongi nga que sa mo. Aleluia. Ale winga le mele tam fa mo moli atia toi. O le suafa wa fa ai ina ile tua. Praise the Lord. Amen. Amen. Ave spat patevi ai le tua no fa malolonga le tua so to fine sa moa. E lo la mafuta ma termine ta tolotu. Amen. Talo leo ang pongi fatase se mantua inga name Samoa ma Australia. Talo fatase ma tong pongi fatato tu fatas. Ele ai se mea e fainga tai le tua. Praise the Lord. O le winga na le tatou o langa whaolaina. O tatou e avea le vai fofo i to tono o tatou ainga. Pe a ho ina mafatia maluka luka le latou savalinga. A ho ina whememe ai. O le ilopo le ale tali. Te mina o tatou le o whaolaina e tu ai. Tatou te tu e vatu le tali. E vatu le me mali e o latou loto. E vatu le tali to tono e wha mali e ina i latou. A wa u feme me hai. Te lo le tala pito sili no mahafati ai. Mai a o ina ile po wa fo ile feme o le taimi po su tasi anga ile vaveao. O le taimi na matua fa tele ina ile o sole mai o se to fini. Le to ye se so la to we to moe. Ale me o te ilo loto. Na le wato e na le tutu mafetangis. Ai le ilo po le ane me fa yai. Aleluia. Na loi mata e tali ai. Ma le vava ai atu ai. Mo mili. Ai le lopo le hale tali. O fea asulu ai mo sef sosoani. Aleluia. E taimi na ma fa soa mo so to fine. O te tala noa mo loi mata i lo o alofa. Atu talo fai. Il fait meme ai wale i lopo le ane meo le afai. A ona o ia te oe me fa pena e tu i to tonu. E te langona le mafatia o loloto. Aleluia. Ai a fai e o ia te oe. A lo ma wa ia te oe le upo le atua. E le ai se me te popole ai. E le ai se me te atua tu vale ai. E te tala noa i le upu o le toa, e te tala noa i le malosi, e te wha soa i le fionga le atua, o le taimi tonu lava le nā, te momoli e le savali i le i tonu o se mea, o le eise wha moe moe.
Aleluia. Amene. Amene. Whawhetai le pa ia o le kalesia i la autou te talo. E tasia na tūlo mawhawhau. E le ai lava seisi o te sulu iai. Na o usoa ke usiano i to tono le kalesia. Tangata wa o tali tonuina. O iei le lata o tali tonunga. I le suafa lea o Yesu. E mawhai ai mea uma. O le tatou tutu whaatasi la mare tatou tatalo whaatasi. I le aso ana nafi tatou fonta talo. Na awala i le whaamano longa le atua. Praise the Lord. Praise the Lord. O whaku, o le loku i ngā marko loku i ngā. O ke le whaia ko whiwhilinga. Praise the Lord. A whai wa tau la ngona mai le atua. Whai le mewa matu e le atua i ante o tau. A o leo te tala no atu i ante o tau. E le o le lotu e te olai. Praise the Lord. Amen. Amen. Te whaaftai e fo i sunga i a pale, male e kanesia i vai tō muli. O no le ngā luenga mantango fie le asoan nafi. Sa iei le mamalu o le atua, whasoa mai fo i seo tina e fou fo i le lantou whaalongo le atua i ngā mea. Le masania i lantou. Aleluia. Watu, whate isi fo lava i lalo tatou loto. Ai talia le ngā luenga le la watu whaiwhia o whai. Ave ese ilo mawhau whau le loto. Ai tango i talia se mea o tau mawhai atuai. Awa se le lei mo oe ma le tatou waina. O te lei whaatonu ina lo tina e sa i ata. No ui se tala noa o te ai oie. Te ai oi oie atu iai. Whatanga lava sina minu te. Se i o ato tato i kalesia e whaisa laluanga. E le whai ngō fie na ofi le ato i ngā mei mawhauwhau o tato matu. Aleluia. Ai a potor tato tala noa. Whai ngō fie ia o na lantou talia ina. E le orkoi ngā kalangoa fo i le makua fosi ale maso le mea. E le koe ngā mea foi le ko ke mara balaba sua foi Yesu e mau ai ama kala ngoa foi ngā le tala no e teiloa e ofi le savali le loto lo tina ma lo tama e le o mala malama i le faola tama ale le oto tatou whaatono tatou matu e se se me na kia wai e le sa o le kalesi nga ki ro wai e le ngā Aleluia. E ui le awala e loai. E ofi ngō fie loto tato matu. O te whawhetai voi sautina. O no lona tali e ina o lau tūtu malalo atu i atea. Praise God. O te vi ia la le atua. A wau tangata uman matawa inga sa ia nafi o le whamalolonga. Na whai e le tatalo. O le talia ina o Yesu. E fai malima faola i o lato uolanga. O le whamoe le nao tatou. Aleluia. O le ala le fasino manga le tua ia te latou. Awa uma le tatou ngā luenga. Lewa mamoli ei lea. Le faola tanga e wale le maliwa Yesu. Lewa mamoli ei le malosianga. O le toto Yesu. Ma le suafa e malolo ai. O Yesu keriso. Aleluia. Wa ma foi la. Ma toto o lo aina. Praise the Lord. Amen. Amen. Ale meye. O le filifilinga sa loto le tangata. Praise God. O le fifianga ngai lo loko. O la ngonga lo fifi. Ina wakalia lo wainga le fao tanga. Ma tala no fifi ma so tinana po. Tala no ma fa so mai le kalesia. E ese fo i la mona ma fo fonga ma manatu o i fo ya te lato. Ba tu ma o le ese
tono lo awala tu yecha. Au lewa saunia le tua lana au auna. Awala tu ele fa tanga. Au tato ngaluenga fai fatase wa ele eise so tato. Ele tatalo ile mana onga sa au tu ina atu ile aso nafi. A faila na masalo lau tatalo e lunga la vayate oi ai a faisa tu fatasi mau ile talitonu mar fatu tua leo failo atu ya oi se viinga ole tua ina lei le viinga ole tua wa maua lunga le viinga ole tua ono le ngaluenga sa faye so ainga ile aso nafi. Amen. Amen. Watu ya o ya siasi le kalesia. Telefato to teoto te lotu ai. O asiasi. O lotu ai. Praise the Lord. Praise the Lord. Watu telefato teoto te lotu mawai. O asiasi. Tau alto woto te asiasi. Au lo fa moenga atoa. E ese atono le fale. Ese taime tu o tono le mamalu o le atua. O le taime tu o tono le fale saan me o lo yeri pa ia o le atua. E ese ila ngona. E nga ioia ile nganga o le atua i o la tau loto. A war feliwa ina o le loto tangata. E leo se mea e faya e kakou. Aleluia. E faya ile nganga pa ia. O le nga ioinga nga le nganga pa ia. E feliwa inga le mafau ma le loto tangata. Ina Yesui atolo na mentality o lo olai. E ngā whako yes. Au lo wha moe. E ngā ioia ile nganga pai o le akua i o lako loko. E makua i wha mau sali o lako mafau whao. E whao na tanga le atua. Praise the Lord. Kine i loa wala le akua e awala sesi. E sene mahangai o le akua. Ame sau pake vi a Yesu. Se moli mau foi mo tātou. O tātou te whewhe moli mau. Yesu i o tātou aiga. A whai o ngai ke manguia. Tau whenga kango e kuwhai lo ainga i gai manguia i lātou. Whawtai ato e fo i se o ainga. Enough. Tai talo. Mai se le pai o le kale se sunga I whai langolang. Nato whale tua. Loa le tato I kale se. Sa ta talo I le aso anafi le whamoi. I le ima mai a tau le aso anafi. Praise the Lord. A fo anga fo nana leilo tu lai mo whai loa ilo mo le kale se. E mamafa te leilo loto. Luengo le asau le lana o mai fai tonu sama tuai. Whafta yatu le kalesia. I la o tau ta talo mo le tātou tu fatas. Ua mawalunga ai le vi inga o le tu.